Il y a, dans ce texte, une voix éparse, un homme qui s'effrite et se relève dans la même phrase, comme si la parole elle-même était béquille, musette, canne claudicante qu'il traîne dans ses haltes. Entre la mère qui guette, l'enfant qui réplique et lui, le raconteur, se déploie en théâtre de bribes, une oralité en éclats, de mémoire et de fatigue, où les mots sont la dernière façon de tenir debout, de ne pas s'effacer dans la poussière. Miette, la bien-aimée, traverse l'œuvre comme une ombre filigranée. Elle est absente, qui structure la parole, le noyau du manque qui contraint à parler encore et toujours. 30 années sans elle, 30 années à radoter pour la retenir dans l'air des syllabes. L'enfant dit qu'elle est partie, en miettes, dans le ciel. Innocence cruelle, sagesse naïve qui déploie le deuil sous forme de constellation. Le langage vacille, mais c'est justement dans ce vacillement qu'il s'invente que le raconteur trouve une langue qui s'écorche et qui rayonne. Il y a là une esthétique du rebut et du fragment. Les cachots vides, les fruits abîmés, les restes de marché, les paroles jetées comme des trognons. Mais l'art de Vuitton et du raconteur qu'il met en scène consiste à recueillir ces restes pour en faire un festin sonore. Le monde est fait d'épluchures, et pourtant, c'est à travers elles qu'on perçoit la vérité d'une existence, toujours en marge, toujours bancroche, mais irréductiblement vivante. Sous les images triviales percent les éclats de philosophie, l'occasion qui file, la beauté injuriée et soudain reconnue, Épictète qui surgit entre deux verres de pastis. Le texte n'oppose pas la sagesse antique et la gouaille populaire, il les mêle, comme on mêle le vin et l'eau dans une cruche ébréchée. De ce mélange naît une lucidité qui ne se donne pas de leçons, mais qui se dépose dans les failles de la parole. Le raconteur est clown et prophète. Ses métamorphoses, manteau d'artichaut, cravate à pois, nez rouge, chemise de saltimbanque, disent l'ultime résistance de l'homme qui refuse de céder à l'anéantissement. Il se costume de dérision pour survivre, comme si le grotesque devenait la seule tenue possible face au tragique. Son rire est une toux, son tabac un reste-terre, et ses histoires s'enroulent comme une spirale qui finit par se perdre dans le silence. La halte, c'est ce temps suspendu où la parole se consume en elle-même, où le souffle devient mémoire, où l'enfant guette et la mère soupire, tandis que l'homme parle encore pour retarder la chute. Il disparaît dans la brume des décors, mais ce qui reste, c'est l'empreinte de sa voix. Une mosaïque de douleur, de gouaille et de tendresse, qui fait de la misère une poésie et de l'oubli un chant. Il y a dans cette polyphonie la leçon discrète d'une humanité nue. Pour tout changer, il faut que l'homme change, dit-il. Mais avant de changer le monde, il s'agit de sauver ce peu d'étincelles dans les mots, cette lueur de survivance qui fait de l'oralité une planche de salut. Alors la halte n'est pas une fin, elle est un passage, une dernière scène où la langue, même épréchée, même fatiguée, s'érige comme un rempart contre la nuit.